Apache derslerine devam ediyoruz. 135. ders video olarak yayınlayacağız. Konumuz аԥсшәаҳәара. Аԥсшәаҳәара selamlaşma demek. Аԥсшәаҳәара. Ашьыжь sabah, ашьыжь, ашьыжь. Шьыжьбзиа günaydın. Шьыжьбзиа. Шьыбжьон gündüz. Шьыбжьон. Шьыбжьон. Мшыбзиа iyi günler. Мшыбзиа. Мшыбзиа. Ахәылԥаз akşam. Ахәылԥаз. Хәлыбзиа iyi akşamlar. Хәлыбзиа. Хәлыбзиа. Аҵх gece. Аҵх. Аҵх. Аҵх алԥха уоуааит, iyi geceler. Аҵх алԥха уоуааит. Аҵх алԥха уоуааит.